Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 17 di december. Ami ta Andrew Vrolijk y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Gobierno Aruba a convoca un conferencia urgente na Bestuurskantoor pa trata seguridad di corredor aereo y maritimo den region y proteha trafico di avion y barconan cu ta sali y drenta Aruba. Ademas, Aruba a haci un peticion na Consul di Merca na Corsou pa interveni y pasa e mensahe via canalnan diplomatico pa avionnan cu ta usa Nos espasio aéreo laga nan transponders sendí i a registrá dos insidente ku por tabatin konsekuensianan fatal. Tambe Merka ta duna òrdu pa blòkia tur tankero ku ta drenta i sali for di Venezuela, un akshon ku tantu Venezuela i Cuba a kondená i lo entregá un keho kontra Merka na Nashonnan Uní. Ademas, mirando e popularidat di e inisiativa Ban Bek Kaya, lo ser e último edishon djabièrnè awor ku hopi sorpresa pa e komunidat pa e temporada di fin di aña. I den internashonal, impase entre presidentenan. Presidente di Chile a katalogá presidente di Venezuela komo un narkodiktador. Na su turno, Nicolás Maduro a yama e presidente di Chile pa nazi i menasá e presidente chileno. I nos ta inisiá asina tambe ku e promé informe. Djaranson mèrdia a konvoká un konferensia di prensa ekstraordinario na Bestuurskantoor kaminda Promé Minister di pais Aruba a duna informashon importante riba e situashon tumando lugar den espasio aéreo i marítimo den nos region. Premier Eman a indiká ku a tene diferente kontakto ku stakeholders, agensia i instituto pa garantisá e seguridat di espasio aéreo i marítimo den nos region. Esaki ta pa garantisá koredornan aéreo i marítimo den nos region pa garantisá tráfiko di barko i avion sin konveniensia. Nos kier a informá nos komunidat ku den e momento ku a surgi bastante inkietut tin un intensifikashon hopi grandi di e kontaktonan ku tin entre tur E agensianan, institutonan ku mester garantisá e aero, bisa e espasio aereo, foral esun komersial, pa nos tin koridornan ku ta garantisá. I den esei awe tambe den departamentonan di Merka i di Hulanda tabata tin durante ultimo simannan, pero sigur e ultimo dianan, un intensifikashon di e kontakto pa por garantisá den tur e ehersisionan ku nos ta mira tambe ta oumentando. Esei ta algu obvio ku e ehersisionan militar den region di parti di Merka ta oumentando den region i pa e motibu ei tambe Ta sumamente importante pa e kontakto pa garantisá ku tur e espasionan aereo kaminda ku avionnan komersial ta hasi uso di dje, ku esakinan ta sigurá i tambe lógikamente tambe e tráfiko marítimo mester sigurá, nos tin hopi bisa moveshon di kruseronan i barkonan di konteiner. Tur e partinan aki mester ta sigurá ku e tráfiko aki por kontinuá. I awe nos kier a informá medionan di komunikashon ku en bèrdat tin un oumento di diferente ehersisionan den region, pero na e mesun momento tambe tin un intensifikashon di e kontaktonan entre e agensianan ku mester koordiná pa esakinan por tuma lugá den un manera hopi sigur. I awe tabata importante pa nos por a komuniká esaki na bosonan, pa nos komunidat tambe, pasobra segun ku bo ta haña mas ehersisio, lógikamente bo ta haña mas pregunta, mas inkietut, i p'esei ta importante pa nos komunidat ta na altura. Ku tur e institutonan, tur e departamentonan, tur e agensianan, tur e kanalnan diplomátiko ku nos tin pa sigurá ku e espasio aéreo ta keda sigur, ku e espasio tambe riba lamá kaminda nos tin tráfiko komersial tambe ta keda sigur. I e kònsel di Merka a garantisá mi tambe ku e komunikashonnan aki ta hasi ku nos por tin e trankilidat ku apesar ku tin un intensifikashon en bèrdat di trainingnan ku nos no mester preokupá ku no tin e kordinashon pa sigurá e siguridat aéreo i e siguridat tambe di e konekshonnan marítimo entre nos isla i e resto di mundu. Nos kier a informá prensa esaki awe pasobra despues di diferente susedidonan tabatin un inkietut grandi ariba e tereno aki i nos ta spera tambe ku si tin mas ehersisionan ku esaki lo por oumentá e inkietut i pa e motibu ei ta hopi importante pa komunidat sa i logikamente esaki ta wòrdu komuniká tambe pa medio di e agensianan di aviashon tin e kontaktonan ku e institutonan ku ta regulá e espasio aéreo pa tin tambe e siguransa ku tin corridorsnan safe kaminda ku e aviashon komersial por kontinuá sin ku mester tin peliger. Segun por a komprondé lo tin intensifikashon di diferente ehersisio militar den region. Esaki ta algo ku e komunidat mes tambe a tuma nota di dje. A tuma kontakto ku kònsul di Merka na Kòrsou relashoná ku e inkietut ku ta reina den e pueblo i asina urgi Merka atraves di kanalnan diplomátiko pa avionnan den nos espasio aéreo tin nan transponder sendí. Un palabrashon ku a logra i di kual lo tene nan mes na dje. Esaki spesialmente ku despues den fin di siman a tuma lugar dos situashon den nos espasio aéreo, kaminda un avion privá tabata di serka ku un avion militar ku transponder pagá. Pero tambe un vuelo di JetBlue direkshon pa New York despues di su salida for di Kòrsou a topa ku un airtanker. Ambos insidentenan informashon a wòrdu suministrá na toren di kontrol ku na su turno a kompartí informashon ku e kanalnan ofisial. E parti ku e Kònsel General a informá mi ku mi ta kere ta hopi importante ta ku tur ehersisio ku wòrdu hasí den e espasio aéreo dor di avionnan militar merikano lo tin nan transponder sendí. E transponder ta krusial pa e otro tráfiko por sa unda tin moveshon di aviashon i den e kaso aki mi ta kere despues di loke a sosodé en todo kaso a disidí pa sigurá e espasio aéreo sigur ku e transpondernan lo ta sindí i esaki sigur ta duna un comfort tambe na tur esnan ku ta responsabel pa e espasio aéreo. E kontaktonan ta kontinuo, nan ta bintikuater shete i nos por bisa ku entre otro e tema aki ta un tema ku kontinuamente nos ta haña briefing riba dje i awe atrobe bo ta mira ku e resultadonan tambe di envolvimento di Reino. Mi ta kere tin bes nos tin diskushonnan riba Rijkswet etcetera i hopi biaha mi a bisa ku nos ta bendishoná ku nos ta parti di Reino. Imaginá boso ku nos tabata un isla sin e tipo di protekshon ei, nos lo ta un speelbal den un mundu bastante turbulento. Nos ta parti di un Reino Holandes ku tin logikamente su relashonnan diplomátiko na ambos banda tambe por sierto, i den e kaso aki bo ta mira kon e tin su rendimiento ku tin kosnan ku ta sosodé pa kual mester pidi atenshon di un grote mogendheid manera Merka i bo ta mira ku Hulanda su postura i su entrada diplomátiko ta hasi ku di biaha tambe pasonan ta wòrdu tumá pa trese en todo kaso e siguransa ku algu manera e espasio aéreo ta wòrdu mihor sigurá i e echo ku ta bisa awe ku e avionnan aki lo bula ku transponder sendí obviamente ta un mehorashon hopi hopi grandi i mi ta kere sigur e liñanan di komunikashon diplomátiko ku tabata tin e último dianan por a yuda den e desishon. Reino Hulandes ta keda den kontakto ku e régimen di Venezuela. Kualkier inkietut ku e gobièrnu venezolano por tin, semper nan por hasi uso dje kanal hulandes na e siudat di Caracas. Prome Minister di Aruba, Mike Eman a sigura cu apesar cu e situacion ta tenso den nos region y Venezuela mirando nos islanan como ayudo pa e gobierno Mericano. E relacionnan cu Venezuela, mescos cu esunnan cu Merca, primordialmente ta cana via di e canalnan di Reino Holandes y tin un presencia di un embahada na Caracas cu ta mantene e liñanan di comunicacion abri y cualkier pregunta cu por tin di parti di Venezuela, nan ta dirigi nan tambe directamente n'e embahada di Reino na Venezuela. Ke men si tin den medionan di comunicacion cierto indicacionnan of speculacionnan, e canalnan cu ta wordo utilisa e ora ey di parti di gobernacionnan, esaki ta un practica tur rond di mundo, ta e promer aanspreekpunt, e promer punto caminda cu nan lo pidi atencion ta e Embahada di Reino y nos no a sinti for di Embahada di Reino na Caracas cu tin cualkier inquietud of desconfiansa pa cu con Aruba como isla cu ta orientando su mes ariba su desaroyo, su industria turistico. Mi ta kere cu tur hende conoce nos como One Happy Island y nos a mantene e postura ey tambe den mundo. Gobierno tin plan A, tin plan B, tin C y D y E. Tur ta diferente scenarionan cu logicamente bo tin cu tene cuenta si algo desaroya den e direccion aki, kico ta e pasonan cu bo ta tuma, si bay e direccion aki, cua ta e pasonan y cua ta e pasonan cu nos a tuma caba. Esey nos a haci hunto cu e Organisacion Crisis Management Organisatie di Aruba, e CMO, pero logicamente cu nos Veiligheidsdienst, nos Buitenlandse Betrekkingen, cu ta hopi envolvi tambe cu e Departamento di Relacion Exterior. Nos a pidi na e Minister di Relacion Exterior di Hulanda algun siman pasa un fortificacion di e preparacionnan cu nos ta haci di diferente scenarionan. Poco dia pasa hunto cu Konsehero Sekretaris General di Algemeen Zaken Robert Candelaria, nos a hiba un kombersashon ku relashonnan di Reino presente serka nos pa por a haña nan reakshon ariba nos petishon i nan reakshon tabata positivo i nan a tuma un inventario den e reunion ku nos tabata tin na unda nos ke mira e fortifikashon pa medio di un karta. Nos a konfirmá e petishon aki i ya e liñanan ta habrí kaminda ku nos ta wòrdu asesorá tambe di parti di Reino Holandes den tur e preparashonnan ku nos tin ku hasi. Eseinan ta kanando manera ku debe ser. I nos ta sigui pa loke ta pasando internashonalmente ku e tenshon ku ta sigui krese entre Merka i Venezuela. Awe presidente Donald Trump a post riba e medio sosial Truth Social un deklarashon kaminda e mandatario a ordená un blokeo total di tur tankero petroleo ku ta drenta i sali for di Venezuela, intensifikando asina un kampaña di preshon di lunanan largo kontra e régimen venezolano bou enkargo di presidente Nicolas Maduro. Esaki ta un strategia di parti di Merka pa liberá Venezuela for di e diktadura di Nicolas Maduro. Aldrich Werleman ku e detayenan. E último deklarashonnan riba e plataforma Truth Social di parti di presidente Donald Trump di un blokeo kompleto di tur tankero ku ta drenta i sali for di Venezuela ta un otro inisiativa ku e meta pa liberá Venezuela for di diktadura di Nicolas Maduro. E mandatario merikano ta indiká tambe riba su post ku resientemente a deklará e gobièrnu venezolano komo un organisashon terorista, indikando ku e régimen venezolano ta metí den kontrabando di droga i trafikashon di hende. E ta sigui bisa ku no ta permití un régimen hostil tuma e petroleo ku ta pertenesé na Merka òf kualkier otro propiedat. El a eksigí pa Venezuela debolbé tur propiedat ku a hòrta anteriormente for di Merka. Presidente Trump a indiká ku Venezuela ta kompletamente rondoná ku e armada mas grandi ku a yega di mira den historia di Sur Amérika i ku e preshon lo sigui na momento ku Venezuela debolbé Merka tur loke e pais a hòrta. Siman pasá e atministrashon di Trump a konfiská un tankero di petroleo serka di e kosta venezolano i a anunsiá sankshonnan nobo riba tres sobrino di e kasá di presidente Maduro, un empresario afiliá na Maduro i seis kompania envolví den transporte di petroleo for di e pais. For di kuminsamentu di sèptèmber e armada merikano a destruí bintisinko boto ku tabata transportando droga den Karibe, matando asina por lo ménos 95 persona ku tabata a bordo. Pa kasi 4 luna, Merka a mantené un presensia militar signifikante den Karibe, gran parti di dje for di e kosta di Venezuela, supuestamente pa kombatí narkotráfiko, un akshon ku Venezuela a denunsiá komo un intento baho pa imponé un kambio di régimen na Caracas. Den último simannan, Trump a bisa vários biaha ku militar merikano lo kuminsá pronto ku atakenan terestre kontra trafikantenan di droga den Karibe, oumentando asina mas tenshon entre Merka i Venezuela. Krítikonan na Merka i vários parti di mundu ta kuestioná si akshonnan di Merka den Karibe pa kombatí narkotráfiko ta e úniko motibu di Merka i ta duda riba e legalidat di atake militar di Merka den Karibe. Aldrich Werleman, Telenotisia. Un rato despues ku presidente Donald Trump a manda deklarashon riba plataforma Truth Social, a sali un komunikado di parti di visepresidente di Venezuela Delcy Rodriguez ku a wòrdu mandá via Telegram. Kaminda ta kondená e menasa militar di presidente Donald Trump i ku lo defendé tur derecho di komersio liber, derecho pa navegashon, soberania i independensia nashonal di Venezuela. Nos kolega di Venevisión, Mayerlin Bravo, tin e reakshon di Venezuela riba e akshon mas resiente di presidente Donald Trump kontra di Venezuela. Saludos. Efectivamente, en una nueva escalada de tensiones entre Washington y Caracas, tras el anuncio hecho por el presidente de Estados Unidos, Donald Trump, de bloquear navalmente a buques petroleros sancionados que salgan o se dirijan hacia Venezuela y de reiterar que el gobierno venezolano ha sido designado por la administración estadounidense como una organización terrorista internacional. Las reacciones por parte de autoridades venezolanas no se han hecho esperar y lo hicieron a través de un comunicado oficial en el cual califican esta medida como una amenaza temeraria y grave en contra del país que viola el derecho internacional, el libre comercio y la libre navegación. Incluso el mandatario venezolano Nicolás Maduro ordenó a las Fuerzas Armadas venezolanas reorganizarse y desplegar a las milicias en todos los puntos estratégicos y fábricas del país para garantizar lo que a su juicio es la defensa integral de la nación. Una medida que inmediatamente fue respaldada por el ministro de la Defensa, Vladimir Padrino López, quien también advirtió que la presencia militar estadounidense en aguas del Caribe representa una amenaza para la estabilidad de la región latinoamericana. Todo esto sucede mientras varios gobiernos han rechazado el anuncio de Donald Trump y han pedido, específicamente el gobierno de Rusia y el gobierno de Brasil, han pedido a Venezuela y a Washington rebajar las tensiones y resolver sus diferencias a través del diálogo. Todo este anuncio hecho por Donald Trump, recordemos que llega días después de que fuerzas militares estadounidenses incautaran frente a costas venezolanas un buque petrolero sancionado por el Departamento del Tesoro que iba cargado con casi 2 millones de barriles de petróleo. Desde Caracas, Venezuela, reporta Mayerlin Bravo para la Alianza Informativa Latinoamericana. I televidente, referente na tankero venezolano ku a keda konfiská pa Merka resientemente, e mandatario enkargá ku hustisia merikano Pam Bondi a manda un deklarashon poko dia pasá bisando ku pa hopi aña a sanshoná e tankero ku tabata transportando krudo ilegalmente di ta envolví den organisashon internashonal terorista. A konfiská e tankero ku awor ta bou investigashon di e Department of Homeland Security di Merka. Na su turno, E minister di Relashonnan di Eksterior di Cuba basá na Merka a reakshoná riba deklarashon di mandatario di hustisia merikano kondenando e akshon ku Merka tuma na momentu ku a konfiská e tankero. E mandatario kubano a indiká ku esaki por tin un impakto direkto riba Cuba. Aldrich Werleman tin e detayenan. Cuba ta kondená rotundamente e akshon di parti di Merka di tuma posishon di e tankero venezolano i ta deklará esaki komo un akto di pirateria i terorismo marítimo, i pa loke ta e deklarashon di awe di presidente Donald Trump riba e blokeo di tur tankero ku ta drenta i sali for di Venezuela, Cuba ta reakshoná bisando ku e akshon aki lo tin un impakto direkto riba e pais ku ta eksperensiando un krísis energétiko i ta dependé solamente di Venezuela pa importashon di produktonan petrolero. Nos koleganan di CCTV di China a logra haña un entrevista ku un eks diplomat di Cuba ku ta yama e akshon aki komo ilegal i ta atvertí ku esaki ta un menasa direkto kontra e seguridat regional pa loke ta trata energia, segun e preshon di Merka ta eskalá kontra Venezuela. They have seized the ship, the tanker, but they have also seized the oil, and they have taken the oil. All the sanctions that the United States has imposed on Venezuela are illegal because they are not based on any uh, they are not based on any decision of an international uh, post, uh, international institution like the Security Council of the United Nations. Aldrich Werleman, Telenoticia. Y pasando asina pa nos seccion di suceso, awe djaranson den ora di merdia, Central di Emergencia a ricibi un yamada cu un edificio lo mester ta na candela den e area di playa. Nos reportero di suceso, Wilfred van der Biesen, tin e siguiente reportahe. Djarason den oranan di merdia sentral di emergensia a risibí yamada ku lo mester tin un kandela den edifisio di refreskeria mayor na playa. Di bia a despachá unidat polisial i brantwer ku máksimo urgensia n'e sitio. Na yegada di promé unidat polisial a bin enkontrá ku basta huma ta sali for di edifisio. E kandela tabata mas konsentrá n'e parti pariba di e edifisio unda lo tin un kuarto i eiden lo tin un negoshi chikitu di otro hende. Un ratu despues e di dos unidat di brantwer a presentá n'e sitio i aki bomberonan a drenta den akshon pa asina paga e kandela feros aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Televidente keda ku nos pasobra ora nos bolbe nos ta konta bo dje ultimo edishon di Ban Bek Kaya Christmas Edition i kuantu sorpresa tin prepará pa djobièrnè awor. Nos ta bek aki rato keda ku nos. Un otro Pasco yena cu alegria Yamando tur famia y bisia Nos ta uni cu Setar E temporada di fin di aña yega Regala bo felicidad Nos ta uni cu Setar Haya mira e luz ey ta bria Ban conecta Setar ta uni nos tur dia Ban conecta Rikititi Taka taka, ban conecta Sinti energia y alegria cu Seita. Un bon Pasco y feliz aña nobo. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe tin account. Bo placa, bo libertad. Oma, oma, asina ki tabata hunga e wega aki antes? Claro cu si, mi yu. Tur fin di aña asina ki nos tabata hunga e weganan aki. Pero awor nos a bira digital. Kolektá kuater bala di Pasku den e app di Funmas pa abo tin e chèns pa gana un Toyota Race nobo nobo. Ma bisa bukal asina fácil e kos aki ta. Djis pen i gana! Explore the fun, Fun Miles. Do you also find putting on shoes awkward? Do it like me. Put them on easily without using your hands. It's like an invisible shoehorn helping you step right into the shoe. You don't even have to bend down. Just slide your foot in and you're done. Try it. Skechers Slip. Hands free. Ban bek kaya Black Friday Edition tabata e penultimo edicion di e Shopping Night cu den e ultimo temporada bira un evento popular na unda comunidad di Aruba ta disfruta di diferente descuento den caya principal, Caya Betico Croes. Y tambe den un ambiente cu musica y cuminda y diferente tipo di actividadnan pa grandi y chikito. Marco Espinosa, hefe di gabinete di prensa avp Futuro durante e evento a combersa cu diferente ciudadano pa mira con nan ta experiencia e iniciativa aki. I di kon e t-shirt ta berde? No Marco, bo tin ku stop ku bo konnan. Di kon bo shirt ta blou? Mi no sa. Nos ta dilanti Sport Hub, so aki den Black Friday ta tin hasta 50 por ciento di descuento. Laga nos bai scucha paden kon e hendenan a experiencia Black Friday. Kon ta bayendo ku e Black Friday, Luke? Hopi cansá. Kon ta bayendo ku e pentanan? Ta bayendo muy bon. Tin hopi penta awe. Usted sta comprando acá en Sport Hub. Como ve la compra? Bueno, bon. Muy buenos precios? Sí. Hopi hende contento cu e descuentonan? Sí, hopi. Casi. Asina hopi hende awe? Sí, casi hopi kende ta bay caba. Como les pareció Ban Becaya? Ta lleno la tienda. Con Gucci. El ambiente? El ambiente, hopi ambiente. Tenía tiempo. Y nos ta sigui den Ban Becaya. Hopi hende ta cumprando den Ban Becaya. Aki nan mi tin mi amigo Dorson cu casi ta pula den e tram. Dorson, conta mi con ta bayendo cu Ban Becaya? Con baha ye? Hopi hopi bon mes, mane bo por wak yen hende bira bak e tram kinanan. Hopi hopi bon anto ya tur cos ta riba descuento, bo ta haña bo Black Friday special. Y nos ta na Aruba Duty Free pasobra aki tambe tin 50% descuento pa Ban Becaya Black Friday Edition. Nos por conversa cu nan con el a bay. Tremendo ta bayendo un exito rotundo y danki una vez mas na pueblo di Aruba. Nos ta bendiendo di mainta nueve or y ainda tin hende ki den. Hende na aprovecha, hende na aprovecha cumpra pa Pasco cual ta e temporada cu ta yegando caba. Meneer Eckmer, ba bin cumpra den Ban Becaya con e ta bayendo? Te wak nos ta bayendo bon, bon prijs, y men nos ta aprovecha dje. Cumpra colonia pa tu hende? Si, mi suegra, mi señora, ami mes. Hoy ta aray mi yu yega kinan pero tambe ta haya erbey. Pues señor Eckmeyer contento cu Ban Becaya. Y nos ta cu Henry di Whitney. Con e ta bayendo Black Friday? Black Friday all the way ruman, all the way. Di mainta te awo, danki Dios ta bayendo super bon. Y tambe ta un palabra di danki pa Bancaya, di berdad el a haci un diferencia grandi. Ta algo great pa Aruba dus why not si comerciantenan ta bisa cu ta bayendo bon y hendenan ta gusta mi ta kere ta algo di aplaudi di gobierno pa duna caya un bida bek dus good job. Mira, mira. Mas y mas compras. Claro. Pero bo ta contento cu Black Friday? Si. Ban Bek Kaya ta un inisiativa ku e gabinete avp Futuro a introdusí na komunidat di Aruba den luna di mei 2025, na unda ku ta duna komersiantenan komo tambe komunidat di Aruba pa bin bek den Kaya Grandi i disfrutá di un shopping night ku diferente aktividatnan pa grandi i chikito. Djabièrnè awor, 19 di desèmber, lo ta tumando lugar e último edishon di Ban Bek Kaya 2025. I nos a hiba un entrevista ku Marco Espinosa, hefe di prensa di gabinete avp Futuro, kaminda ta konta nos kiko Tur comunidad por spera tambe y tin sorpresa. Nos di Telenoticia tabata den Caya Betico Cruz y a hiba entrevista cu algun ciudadano con nan ta haya iniciativa di Ban Bek Caya y nan ta opina lo siguiente. Bierna awor for di seis or di atardi te cu dies or di anochi nos ta bay tin e ultimo edicion di Ban Bek Caya pa 2025 pa nos clausura e aña den gran forma. Nos ta bay tin cantidad di locual ta DJ's, ambiente manera semper den Caya Grandi. Apart di tur e descuentonan cu ta bay tin den Caya Grandi pa locual ta e temporada di Pasco, ta bay tin diferente agrupacion di gaita tambe ta bay ta animando henter e locual ta e centro di ciudad. Dus Caya Grandi un bia mas den ambiente di Pasco, den ambiente di locual ta fin di aña tambe. Dia 20 tambe ta bay tin un edicion special, eigenlijk no di Ban Bay Caya si, pero e comerciantenan mes tambe hunto a uni pa asina aki tambe pone ambiente den Caya Grandi. Dus eigenlijk dos dia nos por bisa di ambiente den nos centro di ciudad, asina aki tambe nos por aporta na locual ta haciendo di compras den Caya Grandi. Nos por a mira e ultimo edicion di Bam Back Caya den Black Friday tabata completamente reyen yen e tiendanan tabata ta descuentonan na granel y nos ta espera tambe cu locual ta e ultimo aña lap di e aña aki nos ta bay haya diferente descuentonan tambe den e centro di ciudad. Ya caba mi ta mirando ofertanan poco poco ta wordo poni den e diferente vitrinanan. E hendenan ta cumprando paña tambe pa ya habri aña nobo netjes y naturalmente pensando riba locual ta e otro aña pa locual ta carnaval. Ta bay tin pa e muchanan, ta bay tin e Kids Corner na Plaza Pro Fashion. Tambe ta bay tin un Kids Entrepreneur Bazaar. Tambe den locual ta e area di Pro Fashion aki, dus un banda di ex Bon Bini Bazar, e parkeerplaats dilanti Marisca, dilanti Windme, bo ta bay tin diferente actividad pa e muchanan, e hobennan, muchanan empresario tambe ta haya di locual ta e emprendimiento, pasobra kinan bo ta wak a yega di organisa hunto cu Directie Economische Zaken cu tambe ta bezig ta sostene e iniciativa aki di Ban Bek Kaya. Pa locual ta entretenimento nos ta bay tin e diferente agrupacionnan di gaita, Nos ta bay tin e muchanan di Mama Rosa, nos ta bay tin Chicas Gaiteras, nos ta bay tin Grupo Melodia como tambe Aguinaldo Flor di Pasco na Plaza Cultural cu ta dilanti ex RBC. Nos ta bay tin Vallenato Plus tambe na locual ta fin di Caya Grandi na Nicky Habibe. Nos ta bay tin Dushi Vibes cu ta bay ta poniendo ambiente eynan pa nos grandinan. Den e tram bia mas tambe nos ta bay tin DJ, DJ Ritmo. Aki na Plaza Neleo nos ta bay tin DJ Devin cu tambe DJ Steve Andreas. Y na La Linda tambe ta bay tin naturalmente ambiente cu DJ Splash, ta bay tin un fashion show tambe na locual ta e area di Plaza La Linda, unda antes La Linda ta ta en banda di ex Aruba Bank, eynan tambe ta bay tin ambiente. Pues un bia mas ambiente completo den Caya Grandi, ma tende riba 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 ma tende tin un rumor ta core cu mi no por ni confirma ni desmenti cu kisas lo tin un artista interesante tambe djabiera den Bamba e Caya, pero nos mester tei den Caya Grandi pa nos haña sa. Artista interesante, nacional, regional of totalmente internacional? Mi no sa. Pero mester ta den Caya Grandi pa bo haña sa kita kiko. Dus un bia mas invitacion ta keda entre seis or Djabièrnè awor te ku djes ora anochi, ambiente den Kaya Grandi pa lokual ta fin di aña, Pasko, Black Friday Edition, DJ's, gaitas i naturalmente Vallenato Plus, deskuentonan, dus un bia mas ta den Kaya Grandi un mester ta. Uy, super genial, deberían de seguirlo haciendo siempre, siempre, porque de verdad que está motivando mucho a la gente para que vengan a Calle Grande, es un lugar muy precioso que deberían de llegar hasta aquí. Me parece perfecta la iniciativa, lo mejor es que se puede compartir en familia y lo otro es que hay unos super descuentos. Mi contento paso tur hende ta enjoy y e caya ta mas yen, hende ta sali cu su famia bin kiden, bay tur caminda y y y nos ta ripara cu e ta manera antes cu tur cos ta drei bon. E ta un tremendo iniciativa, completamente, ami gusta masha hopi mi. Ban bek haya, e ta dushi, e ta hopi nice. E prijsnan ta mas barata, e ta duna mi, e ta motiva mi pa mi bin fin di luna. Mas aki rato kontrolá bo pechunan regularmente ta keda importante den e prevenshon di kanser. Tambe eksperto den papiamentu ta indiká ku hóbennan awendia no ta muchu interesá mas den nan idioma natal. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Aruba, djabièrnè awor ta bira e ultimo edishon di Bambe Kaya pa 2025. Diesnuebe di desèmber kuminsando for di seis or di e tardi bin kumpra tur regalo di Pasko i sinti ambiente navideño ku Muchanan di Mama Rosa, DJ Devin i Steve Andreas na Plaza Daniel Leo, Chicas Gaiteras i DJ Splash na Plaza La Linda, Plaza Ana Catarina ku Grupo Melodia i DJ Double R, Dushi Vibes i Aguinaldo Flor di Pasko na Plaza Nicky Habibe. Plaza Pro Fashion y Plaza Cultural lo tin Kids Corner, Kidspreneur Bazaar y Vallenato Plus. Y no lubida riba e tram, un biaha mas lo tin ambiente cu DJ Ritmo. Ultimo edicion pa binti 25, Ban Bek Kaya, Christmas Edition! Pa shen aña nos selebrashonnan semper a kuminsá ku bo. Bo kas, bo espasio, bo seguridat. E arte pa honra nos historia, sosteniendo e futuro di nos komunidat. Asta desde leu, semper nos ta ku bo, paso bida mester wòrdu selebrá hunto. Henter aña nos a duna, paso bo felisidat ta nos selebrashon. Shen aña sosteniendo nos komunidat. Felis dianan di fiesta pa abo i henter bo famia i un próspero 2026. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, mi a bisa pa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. bo un caminda nobo, un hogar nobo, un comienso nobo, un cos semper ta keda mescos, e calor di famia, e consuelo di ta pertenece y e sentimento cu finalmente bo ta na cas. Cu Guardian Group su seguro di cas, contenido y hipoteca bo por construi, muda y crece cu confiansa, awe y e añanan venidero. Paso e murayanan por cambia, pero bo sentimentonan nunca. Cuminsa bo capitulo nobo riba myguardiangroup.com. Danki pa keda ku nos televidente. E programa preventivo di chekeo di pecho pa personanan saludabel hasi un kontrol ta importante. Pero si bo mes kontrolá bo pechonan regularmente ta hopi mas importante. Dòkter Vanessa Willems ta splika mas tokante e diferensia entre sistema ultrasonido i mamogram. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Fundashon Abo huntu ku Telearuba ta presentá. Kanser di pecho ta e prinsipal kanser ku ta afektá mayoria di hende muhé. Un di kada shete hende muhé ta wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho. Dòkter Vanessa ta elaborá mas tokante e sifra aki. Kanser na pecho ta e kanser ku ta mas prevalente, esun ku mas tantu ta bini for seka hende muhé. E ta e malesa tambe mas hopi seka hende muhé despues di malesanan kardiovaskular. I aki na Aruba nos tin hopi kasonan pa aña, un shen kasonan nobo pa aña di kanser di pecho. Dus esei ta un prevalensia di ongeveer un pa kada shete a ocho hende muhé na Aruba aki ta haña kanser di pecho den nan bida. Esei ta un feit, e no ta un algo ku nos ta pensa mas riba dje, esei ta e realidat kaba. Pa detektá kanser tin vários prosedura, entre nan ultrasonido òf mamogram. Kiko ta e diferensia entre e dos proseduranan aki? Diferensia mas grandi ta ku mamogram ta usa rayos X, manera nos ta bisa, X-ray, i ultrasonido ta usa sonido. Dus e X-ray ta radiashon, e zonido no. Dus esei ta e diferensia mas grandi entre nan dos. E ultrasonido su tipo di imágen ta diferente. Anto e e e forma pa haña henter e pecho saminá ta diferente. Na un mamograf bo ta bo ta primi e pecho, komprimiele i bo ta haña ful e pecho manera ku boso por a wak tur e partinan blanko te ora e yega preto ku te vèt bo tin tur e tehido den bo beeld ku bo por saminá. Ultrasonido, e forma ku e ta traha su imágen ta diferente. Si nos bisa ku esaki ta mi ultrasound probe, anto e zonido ta sali di akinan. Bo ta wak kon hancho e ta. E zonido ta sali, e ta bai stret aden i bin bèk, les'é, anto e ora bo ta haña bo imágen. Si mi pone riba e pecho, Di unda e ta haña e imágen? Solamente e pida kinan ku ta bai stret aden. E no ta hañando imágen di nada ku ta kai pafó di e grandura aki. Anto einan di biaha bo ta wak e loke nos ta yama e valkuil, ku si ami hasi asina aki, anto mi no a bai e pida ei, e pida ei no ta den beeld. Anto yori mi ta bisa mi no a wak ningun kanser. pero mi no a wak ful e pecho. E ta hopi dependiente di ami komo manehadó di e echo. Anto mamografia no, paso tin reglanan kon pa hasié, anto bo por wak si e portret ta bon saká òf no, paso si e ta voldú na e kriterianan ei i tur kos ta riba dje, e ta un bon portret. Kòrda ku screening ta pa hende saludabel ku no tin niun keho i ta hasi eksamen pa detektá algu trempan. Ora ku bo haya bo resultado i tur kos ta oké, ta pasa aki dos aña bèk serka bo pa bolbe hasi un screening. Esei no kier men ku pa dos aña largo bo ta lubidá di pechonan, pero ta enkurashá tur hende muhé pa fula nan pecho un biaha pa luna tur luna. Siña konosé bo pecho i kiko bo ta fula i poko poko bo ta bin siña konosé i ripará ora algu kambia. Dòkter Ves ta splika un tiki mas kon pa hasi un chekeo propio. komo tambe ki ora ta e mihó momento pa hasi esaki. Ora e menstruacion bini, cu e por onderzoek e pecho, anto e mihor momento ta un siman despues di menstruacion, pasobra cu e ora ei e klier ta mas trankilo, pasobra cu ora di e menstruatieperiode e klier ta wordo stimula hopi dor di e hormonenan di e cyclus. Anto, ya, con bo ta bay onderzoeken, ami ta recomenda hendenan pa haciele drumi. Vooral si e pecho ta grandi, e ora ei e pecho su klier ta cay un tiki fei otro, anto ri bo por bo por onderzoeken na un manera sistemico, bo ta cuminsa hopi biaha bou di e e e weso cu nos ta yama sleutelbeen of e e clavicula. Bo ta pone tres dede plat, bo ta cuminsa di pafó, bo ta cuminsa haci ronde bewegingen cu e dedenan plat, tres Ban bisa ròntjes bo ta hasi pa bo fula op mas pafó i despues bo ta bai mas paden. Anto ora bo ta fula di pafó bo ta hasi un un beweging manera un spiral te ora ku bo yega na e tepel, na e peson, he. Anto bo tin ku fula tras di e peson, so tin tumornan ta forma patras di e peson. Bo ta primi e tepel tambe. Wak si ta sali un líkido afó. E dummy aki ta drumí, pero bo tin ku siña tambe wak bo mes den spil pa wak si a kambia algo na e kolor, wak si a kambia algo na e struktura di e kuero, he? Wak si tin un inflamashon den e kuero, un mastitis. Pasobra e mastitisnan por ta un indikashon ku tin algo malo ta formando den e pecho meimei di e kliernan. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Fundashon Abo hunto ku Tele Aruba a presenta. Cambiando di informe, den un sala completamente yen na Biblioteca Nacional, Fundacion Lanta Papiamento a haya diferente preguntanan hopi interesante cu por tuma den consideracion y por haci uzo di nan den diferente investigacionnan. Sin embargo, ta kere cu mester haci un investigacion dicon e hobennan no tin mucho mas interes den nan propio idioma. Un anochi asina ta sumamente importante pasobra wak cuanto diferente sorto di pregunta a bin dilanti. Pregunta tocante, si, pero antes nan ta ta bisa tal y tal, of dicon nan ta scribi asina, kico ta ta influencianan, dicon e no ta na scol. Diferente di e tipo di preguntanan bo ta haña ku bo ta haña ful un diskushon atrobe riba e balor, e importansia di papiamentu, nos idioma materno pa desaroyo di nos mes. Bo komprende? Esei ta un balor, e balor importante di un anochi asina. Pasobra bo por hasi hopi investigashon i tene e e datonan ku bo a haña pa bo mes, pero no investigashon ke men. Bo ta haña konosementu nobo i bo tin ku kompartí e konosementu ei ku tur hende en realidat. Mi ta kere mundu a desaroyá asina lihé téknikamente i digitalmente ku e hóbennan nan interes a bai totalmente un otro kaminda. Anto nos e bieunan, yama nos e bieunan, e generashonnan mas bieu anto a lanta tòg ku mas kombersashon, ku mas interakshon entre hende, wanneer ora ki nos ta papia ku otro, nan ta riba nan telefon henter ora ta ta skibi mensahe kòrtiku, bo sa kos masha straño. Por ta esei ta un un motibu, mi no sa, mester hasi un investigashon hopi grandi riba esaki, pero mi ta kere nos enseñansa tampoko no a yuda pa lanta hóben ku ta interesá bo sa den den siñamentu. E tipo di no e di ami semper ta bisa e tipo di enseñansa ku nos tin ta kibra hopi ánimo di un mucha pa sigui studia, pa sigui haña sa kos. Pasobra si bo wak un mucha chikito kon entusiasmá e ta pa pa siña kos, e ke sa dikon, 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 na momento ke drenta nos skol nan ta kibr'é. Un kos straño ku ta pasando awor aki ta ku a introdusí papiamentu pa lesa i skirbi na skol básiko. Kiko mi ta haña sa di hende di departamento di enseñansa mes ku ta solamente lesa i skirbi nan ta haña na hulandes, na papiamentu? Tur e otro kosnan a keda na hulandes. Anto mi ta puntra kon esei ta posibel? Kon departamento di enseñansa ku ta supos di sa kon mucha ta siña ta kere ku e mucha ku a siña ku ta siña lesa i skibi na papiamentu ta hasi tur otro kos na hulandes ku e no sa? Rekenen, ki mishi rekenen? Semper mi a bisa rekenen ta un materia ku e mucha mester siña den su idioma. Pasobra e matematika ei, e rekenen ei, aritmetika ei ta den un idioma abstrakto ku e mucha mester desaroyá den su idioma promé ku e por bai us'é den otro idioma. Dus tin kos masha straño ta pasa den nos enseñansa ku ta kibra desaroyo intelektual di nos muchanan, di nos hendenan. Anto mi ta kere esei ta un dje motibonan tambe ku e muchanan no ta interesá den siñamentu, den den kos asina aki. Ai no ku e kens papia papia di kiko? Pa komprendé ami tin mi tin hopi hopi miedo di nos futuro. Loke ku ta keda resaltá den vários di e charlanan di Fundashon Lanta Papiamentu ta ku no ta mira e presensia di generashonnan nobo ku tin interes den e idioma, un situashon ku tin e fundashon hopi preokupá. Den bista di parlamentario di PPA Edward Pieters mester atendé ku e situashon aki mesora. Mi ta ful di akuerdo ku bo. Ami mes ku tabata presidente di parlamento a trese esaki padilanti ku nos ta ripará ku ta hendenan di tersera edat ku ta ku ta atendé e charlanan aki, pero esaki ta bin pa falta di interes, falta di balor di e idioma papiamentu. Anto esaki e ora, si nos sa ku e falta di interes i balor, e ora nos mester bai hinka, inkulká e balor di papiamentu den nos muchanan, kuminsando dje nan i tambe den nos hóbennan i sigui bai. Wak, kòrda bon. Papiamentu ta apenas dos aña pasá a kuminsá den skol básiko. Siña lesa na papiamentu apenas dos aña pasá. Awe a presentá un teksto di 250 aña pasá, tekstonan skibí pa hendenan katibu òf ku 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 parti di katibu a trese padilanti, pero tambe hendenan di ku ku tabatin plaka, hudiu e hudiunan. Pero si nos no duna balor na papiamentu, si nos no kuminsá fo'i di chikitu hinka papiamentu, i no solamente pa nan siñ'é, pero pa nan por bib'é, pa nan por balor'é, pa nan por kanta nan himno ku orguyo, ku nan, bo sa ku ku e muchanan ta haña den tur materia papiamentu, e ora ei bo ta bai haña mas hóben ku ta bin e charlanan aki. Anto, den voortgezet onderwijs, kiko ta pasa ku ora ku bo tabata tin den skolnan básiko, bo no haña papiamentu, ora ku muchanan yega skol sekundario ku si nan ta haña papiamentu, nan ta haña papiamentu difísil, pasobra nan no a siña e base. Anto, tin biaha tambe ku asta nan ta hañ'é muy asina difísil ku nan no ta gust'é. Anto, ora kiko bo ta haña ku nan no ta balorá e papiamentu, nan ta preferá un ingles ku nan a skucha fe chikito, un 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 hulandes ku nan mester hasié pasobra nan mester hasi nan eksamen na hulandes. Pues si nos hasiel estratégicamente un forma korekto, ke men fo'i di chikito kaba hinka e balor di idioma den mucha, inkulké esaki den nan, awor bo ta bin haña otro situashon. Ku dia di mañana bo ta bin haña mas hóben den e charlanan aki. Di aki rato den internacional tin algun punto pendiente ainda prome cu finalisa e acuerdo di paz entre Rusia y Ucrania. Tur esakinan y mas ta caminda keda cu nos. Tur aña e momento ta yega unda nos ta para ketu. No pa midi resultado, pero pa kòrda kon nos a yega unda nos ta. Di pasonan chikito i pasonan konstante pa pasonan ku huntu ta wòrdu tumá. Entre nos murayanan e momentonan aki ta kuminsá trempan. Un lus ku ta wòrdu sendí mainta. Un ayudo ku ta wòrdu ofresí ku kariño. Un pregunta kontestá ku pasenshi. Unda kada akto chikito ta e komienso di un guia. Pa asina yuda kada un persona den nan kaminda di bida. Segun ku e momentonan aki ta laga nos portanan, nan por wòrdu deskubrí na kas, den kada famia, den e bida di esnan ku nos ta enkontrá tur dia. Paso progreso ta algu ku nos ta buska, no pa nos so, pero pa nos por kompartié ku bo. E lugar caminda nos ta regresa, caminda a forma nos, ta cas. Unda sabiduria ta wordo pasa pa nos di un man experencia pa e man di mas hoben. Caminda sonrisa ta reina den e calor di nos cushinanan y tradicionnan ta rondona mesanan yena cu amor. Aki nos ta siña cu crecemento no ta wordo haya solamente den logronan grandi, pero tambe den e momentonan cu hunto nos ta crea, den e manera cu nos ta guia, den e manera cu nos ta mustra cariño, den e manera cu nos ta stima. E aña por ta yegando su fin, pero nos compromiso pa continuamente avansa ta sigui. Nos promesa pa cana cu bo, pa duna bo e sosten cu bo mester, pa kere den bo posibilidadnan, ta continua den cada mañan. Huntu nos ta sigui move. Huntu nos ta sigui crece. Huntu nos por logra mas. Feliz dianan di fiesta y un prospero binti 26 di bo amigo CMB. Y den nos segmento internacional, presidente di Chile, esta José Antonio Kast, a yama Nicolás Maduro narcodictador. Na unda Maduro a menasa presidente Kast y a yam'é pa nazi. Ademas, presidente Trump a informa cu e acuerdo di paz entre Rusia y Ucraina ta mas cerca cu nunca, pero ainda tin algun punto cu mester resolve. Y a publica un teaser dje pelicula nobo di Steven Spielberg, Disclosure Day. Fabiola Angela Hernandez tin e detayenan. Ocupó varios minutos de su programa semanal para hablar de las elecciones en Chile. No solo apuntó al presidente Gabriel Boric como responsable del resultado, con un tono amenazante. El líder del régimen venezolano, Nicolás Maduro, le habló al mandatario electo José Antonio Kast. Usted podrá ser seguidor de Hitler y educado en los valores de Hitler. Usted podrá ser pinochetista convicto y confeso, pero cuidadito, le toca un pelo a un venezolano. A los venezolanos se respeta. Cuidadito. Escúcheme bien, ¿no? Yo, el que se mete con Venezuela se seca y usted se puede secar aceleradamente, señor Kast. Maduro apuntaba a una de las principales medidas impulsadas por Kast en campaña, el plazo entregado a los inmigrantes irregulares para que se vayan del país. Si yo pudiera enviar 100 aviones para traérmelo en boleto gratis a todito, lo haría mañana. La respuesta del presidente electo a la amenaza de Maduro no tardó en llegar. Las palabras de Maduro me tienen sin cuidado, que es un dictador, un narcodictador, y que hoy día está pasando momentos difíciles por la presión que está ejerciendo Estados Unidos, seguramente luego quizás otros países, porque la exportación de la droga no es aceptable. Un Kast que en materia exterior ha recibido felicitaciones de Donald Trump, líderes europeos y otros presidentes de la región, a diferencia de la actitud mostrada por el mandatario de Colombia, Gustavo Petro, que provocó acciones diplomáticas de Chile. Comparto la nota de protesta. Todos los presidentes de Latinoamérica tienen que ser muy respetuosos de la decisión soberana de cada país. Mantengo mi esperanza de que el señor Petro le pida perdón al presidente electo de Chile. Pese a la nota de protesta del gobierno, Petro insistió en su arremetida contra Kast en X. Tras su reunión con Javier Milei, el presidente electo profundizó sus cuestionamientos a Maduro y fijó postura ante una eventual intervención de Estados Unidos en Venezuela. Yo apoyo cualquier situación que termine con una dictadura, una narcodictadura. No nos corresponde a nosotros solucionarlo, pero el que lo haga va a contar con La controversia de Maduro con Chile, luego de su decisión de romper las relaciones diplomáticas. After days of intense meetings between Ukrainian and European leaders and American envoys, there is much talk of progress toward ending the nearly 4-year-old Russian war on Ukraine. One of the main sticking points remains security guarantees. Ukraine is determined not to repeat the bitter experience of the 1994 Budapest Memorandum signed by the US, Russia, and Britain, whereby Kiev gave up its Soviet era nuclear weapons in exchange for guarantees of its borders and sovereignty. Those security guarantees proved to be worthless. Kiev is seeking something along the lines of NATO's Article 5, whereby signatories would be obliged to come to Ukraine's defense in the event of an attack. President Vladimir Zelensky has indicated he is willing to relinquish aspirations for NATO membership, one of Russia's demands, while European leaders say they're ready to lead a multinational peacekeeping force in Ukraine. Russia has already indicated it is refusing any role for NATO troops on Ukrainian soil. For its part, the U.S., with international participation, would oversee a ceasefire monitoring mechanism. Now, Ukraine is also hesitant to surrender parts of the uh, eastern Donbass region it controls to Russia, a part, one of, part of the original American proposal. Ukraine will submit its revised and refined version of President Trump's peace plan to Washington in the coming days, and the Americans will then, in turn, run it by the Russians. And then the real negotiations will begin. Now, Monday, German Chancellor Friedrich Merz made a much more modest proposal, a Christmas truce, to which the Russians said no. If you found out we weren't alone, if someone showed you, proved it to you, would that frighten you? A new teaser trailer is providing a first look at Steven Spielberg's UFO movie, Disclosure Day. Yes, the E.T. and Close Encounters director is back at it again with a story about visitors from another world. Emily Blunt, Josh O'Connor, and Colin Firth star in the sci fi film, which opens in theaters next summer. Let's, let's, today is, today's. E televidentes, aki ta tur pa Telenoticia Menochi. Sigui den sintonia di Telaruba sobre magia di Pascu ta sigui mesora cu e ultimo edicion bibi directo for di Secrets Baby Beach hunto cu Ivo Yanis y Xiomara Iveron y cu e mihor ambiente y regalonan di fin di aña. Pues, no perde e cierre dje temporada di magia di Pascu for di Secrets aya na San Nicolas. Tambe nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y awor tambe bishita nos pagina di website nobo telaruba.awe y por mira nos ultimo noticianan como tambe TV shows on demand. Cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz nochi, te na otro ocasion.